Sobat Herbal, selamat datang kembali di Sehat TV Channel, di mana Sehat TV Channel merupakan distributor resmi penjualan berbagai macam obat herbal terbesar, terbaik, dan terpercaya. Dapatkan pelayanan terbaik hanya di channel kami, yakni kirim barang dulu, jika barang sudah sampai, baru transfer pembayaran. Jaminan 100% uang kembali jika barang tidak sampai ke tangan Anda, serta jaminan ganti barang baru jika barang rusak atau palsu. Senang sekali Sehat TV Channel bisa kembali hadir ke hadapan Anda untuk memberikan informasi seputar dunia kesehatan. Namun sebelum lanjut, saya ingatkan kembali, bagi kalian yang belum subscribe, silakan klik tombol subscribe di bawah ini dan jangan lupa untuk mengaktifkan loncengnya agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru dari kami lainnya.